Mivalui area Pastoral Quarter tunia thenso ding hitan, hiche hi mipi kikhom ho hin Mivalui area Pastoral Quarter thenso hitai. Lamtin thima gon sa gon kipah hen. Chungnung pena Pathen loupina hihen. Leichunga Mivalui Pastoral Area, Pastoral Quarter a ding le area pumpi a dinga thil phachom tah le manchah phatah a pang dingin Pa Pathen, Chapa Pathen, chuteng le Lhagao Theng Pathen minin kahongin kathenso ahi. Pathen in taona chomcha nei kate. Nama phat le pe pai pai tau te. Mivalui area AWC office Pa Dammang in ahin thenso ding ahi. Tuni hin Pathen phat phai piuvin, area thah li li jong leu hen, tabang tongdoh, thamdoh, boldoh thei koi jeh in masapen in Pa Pathen min theng sangtah in kahin thangvah ahi. Tunin hiche Area Working Committee Office hi asung hi ahi dia a Pathen thu a vaihomna, lhagao houbung ho, lhagao thu a vahna dinga, chua pat a thu hung pot ho chun na ahin toh ding ahin, chule meeting dang dang, community hall a thil dang dang tabang a, ma goldoh ma ding ahipoi. Chulai hi area sunga hahsa genthei, houbung a hat, ahat lou ho, ahilouleh kiviltona deipi jouse hi, department jouse hi jongle, thuneina lamkai hon eipeh dungjui uva AWC, area kivaihomna lenpen a pat a vaihomna mun ding ahi ti kilhonin tuni hin, hiche mun hi nidang phat dang a, mun dang dang a nakimang hijongle, tuni a pat a hi lamkai ho le area lamkai hon, chule khu le veng haosa upa in pan ana lah a tabang sahdoh nau chunga hin, hiche in hi, chule ahi tin hiche room hi Pathen min loupi kiphondohna le alenggam natohna a thupha vision thah thah mudohna meeting hall ahi theina dingin, keima Pakai lucha Pa Nemmang in Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen minin hiche in hi kahongin kathenso tan ahi. Atu thei thei sunga taona chomcha khat. Pathen in athutheng isimnau chu chan cheh uva ding phatthei boh peh tauhen. Pathen u hin, ineh ichah ding jeng u hi, eigel boh Pastoral Quarter Executive Director pa athenso ding ahitai. Eigel boh peh pouvin. Ilhagao u vangam a alut ding jeng jong eikhohsah pouvin. Akhohsah lah a khat chu ichennau, leiset a hi, ichennau in hi agelkhoh e ti hi imu uvin ahi. Hiche in kisa chu thenso tei angai in, hiche thenso chu thenso lou um ahile, hiche gal a thi ding ahile midang chang ding ahi ti chu Israel te navailhah ahi. Tuni chan in jong, eiho jong, itobang chun Pathen phattheibohna jal a in thah kisa ho thensona inei u ahi ti pa hi kahin geldoh leu hin phante. Pathen in achate kiloikhomna ECA Pathen aboh in, member apung in, tengle kho jong apung in, hiche toh kilhon chun Pastoral Area akisim thah, Mimvalui area ana hi in, tunin area mite kiphat tah a panlahna jal in, tengle area Pastoral Quarter sah jouva Pathen mina thenso thei dingin aum tan, hiche toh kilhon chun, hiche Mimvalui Pastoral Quarter hi Pathen pumpi in ahi a, asunga cheng pastor le insung mite lungmong lhamong a aum uva, chule area mite a dinga jong lungmon lhamonna amu nau in hi dingin, keima Pastor Ginasem in, Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen minin kathenson kahong tan ahi. in iphondoh bang uvin hung kilha talou phante. Anin, natoh imacha louvin, sum le pai jong Pathen in hoilai, hoilai hama eina maidohsah uvin, eingailu diu le eigelkhoh diu ho, Pathen in eina gonpeh in, hitichun, tunin Pastor Quarter, Mimvaloi area, thenso thei in um tauvin, tengle area mipi jong kipapina jal a, mipi hijat hin ahung khom thei uvin, tengle Lamka lama konin hou lamkai ho jong mi hamjat a kihung suh thei in, hiche ho jouse jal in amasan Pa Pathen thangvahna ipeuve. Tengle tuni hin houbung mite ho, tohkhompi, pastor upa ho, tengle tunia hung khom ho jouse ngailutna salam amasan kahin pe e. Tunia hin seiding tamtah akinei poi. Hijongle ECA in tohgon proposal ana kinei ho chu lamkai hon phatsahpina ahin peuvin. Tuila area hi kho jong atamin, pastor khat dinga chun ahahsa tai ti chu lamkai ho lunggel le, tengle area lamkai lang ho lunggel ahi toh kilhonin, ECA chun akiven ahile, hiche ni so ding chu tohgon akinei in ahile, AWC langin jong ingai lheh uvin lang, tengle hahsa lheh jongle nahin phatsah uvin. Tunia hi area khat chu area ni ina so toh kilhonin, apoimo mama pastor quarter jong inei thei tauvin. Kipa um lheh jengin, nidangin loi khat in pa, nidanga pastor ho toh tulai pastor ho i compare jiuvin. Nidanga pastor hon sakhao pi akikouvin, chemkhat toh lampi akisat thuvin, Pathen thu asei uve, ti pa chu, loi khat thusei ana hi in. Ahinla nidanga gospel kipana thupha a present dan toh tulai present dan akibang tapoi. Nidanga chu na ju don ngan lang, tengle, houbunga na min khum in lang Pathen oi in. Tengle Pathen tahsan in, Jesu Christa na huhhingpu din kipom in, ti chu ahi jengin. Giltah a Pathen thu a kihilna chu ana umlou ahi. Tengle giltah a houbung miten Pathen thu, giltah a jahna jong ana nei pouvin, tengle Pathen thu a, ipi ham hetna sang jeh ma kihilna jong ana nei pouvin. Tulai hin pastor ho, houbung khat jong hi pastor in vetkop set ahitan. Hichu ipi ham itile, ihetnau jong asang tan, tengle isei theinau jong asang tan, hiche ho lah thil thah thah hung soh in, houbung mite che khelna thei ding tamtah, development hin lang, technology lang hijongle, ahung soh in, hiche ho lah a hi, i houbung mite iti venbit ding ham ti pa chu, pastor ho chun train anei uva, ajil uva, ahol uva, houbung mite chu apuigot u ahitah jeh a chu, thil nom hitalou ahi. Tengle, sermon jong chu kigon ten louva ahile, tulai hin houbung mite lah a chu, sermon ahung kigong le, akigong lou jong hi ina hethei uvin. Tengle Pathen thu jong ihetnau asang jep tan, hitia chu pastor jong chun kigotna sang jep jong anei ngai tan, hijeh a chu tampi ga cover chu pastor a dinga hahsa ahitan. Tengle cover sah jongle effective talou ahi. Hijeh a chu, kho tamtah chu, area ni, area khat chu area ni soh a, pastor in jong, phatecha avetkol theina ding pa chu lamkai hon ahin ngaito uvin ahile, hiche jeh a chu, tunia hi, area ni kisoh toh kilhon a pastor quarter jong ngaikhoh mama ina sah u ahi nai. Lakh 3 chu lamkai hon sanction eibolpeh uvin, hichu lakh 3 chu ikipatnau ahin. Jongle tulai hin lakh 1 lakh 2 ho chu hoilai suh ham kihethei poi, amuna hah mama in, ahivangin amanna hi hah hi be jingin. 1000 toh ipu a, Tuibong a, Mecho a iche ahile, icho jou tengle, ichoi chu neocha khat ahi. Ahinla, i ngah ve na hile, i sumpoh chu 1000 man dinga chu kihisap lou ahivanga chu, i thilsoh chu. Ahivang kamansah hitam, ahiloule iti tam itia i hinkho na ahile hung dih kit ahi. Thil man atam tai. Hichun sum in value aha nei tapon. Hichun lakh 3 jong kipatna nana mang uvin. Houbung dang dang ho le mimal kipehna in nana tong uvin. Ahile kipa um kasa lheh jeng uvin lamkai ho in jong. Hitobanga nanghon jong nagelkhoh uva, natom panna uva hi. Hiche hi asum umna ma neo khat kipatna ding kipe jongle, mabana nachah lou lou le tunia hi tundoh hilou ding ahi. Nachah lou uva, aboldoh ding dan nangaito uva, asun ajan a nangaito uva, nagel uva kona hitobang hi hung umdoh ahi ti kahet jeh in, nabon uva chunga kipa thu kahin sei kit in ahi. Hichena chunga chun area hahsa u toh kilhon chun, akipatna ding lakh 3 ipe le hung talou ding kiti thim ahi. Area secretary pa loi lamkai hon, ahon teng le neh ding ngai ati kit uvin. Ahile tunia hi neh diu hi ECA in pe kit dan ahi. Along hi tunia hi khut beh khamse ahi kati chu kei chun. Ahile, one thing repairing ding jong hi na in ticket di vem jong kihe lou ahi. Ipi le tonna ga sei ahi in jongle, tunia hin kitho thei dan dan a kitho uva. Eiho area ho, tobang ho hi thinglhang a ho hi service nei jong kium lou, income hoi nei jong kium lou, ahoi nei jep jep Lamka lam lhung ihi jeh uva chu. Kihahsat u chu office langa ho jong ahe in, area chu pan ahin la u hi ti jong hi, iga gel diuvin jong dei um kasa in.